Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Pini Jakhongpo niphai 30 arni APHLC rat chari asong pen nithom apharman, lake Jakhongpo niphai 30, 31 lapen Paipai niphai 1 arni an hunger strike mate choche junje pen kachesong ajaimek kechengsi Don Bosco Higher Secondary School Rongkhelan along kangni. Bangso kachesong pon nangkok athepi son 13 an do. Lake Indian Constitution along ketokdak Article 244A ateng pen autonomous selamvek nangji. Adunthu paragraph 2 sub paragraph ateng Sixth Schedule arlo election aron selam nangji. Lapen 125 Amendment Bill larponpe pulote pachun ta nangne. Lapen panchayat aron pen Karbi Anglong Autonomous Council election padolong nangne. MoS 2021 a clause 2.3 lapen clause 2.9 papraivek nangji pusi kehang ponpe dolo. Lason thakthaksi kadokave son 13 an apharman kachesong pon padolo. Tangte angton alam kachiniji aphan langpon-ik sinang. Pini dak an kachepangchir pen hunger strike kedo-i atheke ningkan 50 ta soselo constitution along ketok ilitum aphan autonomous state nangpiji pulo under Article 244A. Ilitum Karbi Anglong, ilitum Karbi Anglong aphan lapen Dima Hasao aphan pu. Seta non anta ilitum aphan nangpipedet. La apotsi nelitum dak an kachepangchir pen nelitum hunger strike kedo. APHLC atum, anut kaprek atum kali. APHLC binong atum. Phangphung atum abang kali. Netum dak hunger strike kedoji pu kachesik ke pini penap lapen penapdik, 30, 31 lapen August 1 arni. Ladak kedoji aphansi dak Rongnihang pumyong te dak ho? Rongkhelan. Rongkhelan. Rongkhelan dak Catholic Church athengno. Athengno. Ladak akangbura penta, rong asar penta, netum permission en-etlo, do tame pulo, athema non ke school ta ave, Don Bosco te bokhet do seta latum school ave, school ke non nini abak aphisi ingpuji. Lasi school kangpu pen lote netum dak dodelo pulo. Lasi SP abang ekroilo pu, amat DC abang kroikredet pu karjulong. DC ke komatlo? DC ke komatlo, lake nanglitum anta chinilo. Amarsing Tisso bo. Binong DC ke alangli ning kehang aphansi hala apiso abang klemji mati di. Netum DC pulote abinong ke, netum ke law ateng aphansi klemdet ti he ingtangrak. Ne piso kepu aling, ne penan kepu aling pu abang netum ke klemkle. Seta non Karbi Anglong lason nangcheplang tanglo. Lasi labang ke ha aning kehanglo, labang ke netum nangpudunde ha pu aling pu ana. Seta netum abang ke dak hunger strike kedolo autonomous state kelongvekji aphan. Lapen eson abang ke 125 Constitution kelar, Constitution Amendment, haladak ketok. Ilitum Karbi Anglong Autonomous Council lapen kadokave Autonomous Council Sixth Schedule pen kedo a Autonomous Council an panchayat ateng papisun tukji pusi haladak 125th Amendment along kipu do. Lasi netum ke kroikre lake. Papisun longle, Sixth Schedule ke thepik lake, ingtuipik lake. Panchayat pen pangbarlote thangta chophodunde Sixth Schedule along ke. Lapusi Sixth Schedule aphan kapisun abang ke netum kroikre. Lapen nelitum aphrang Parliamentary Committee Anand Sharma kevang ahut ta nelitum chingkidunlo, lo ta pidunlo. Nelitum panchayat, methang apanchayat do. Halake Article 243D Constitution along ketok do, by whatever name called pu. Amen aling nangtum pu tame pu. Labang ke amen aling tame nangtum kedo kopi apanchayat lo ma, hala le chepedonun pusi Article 243D along ketok do. Lasi nelitum pudunlo, lapen non ta netum lasi ka-demand lo. Nelitum Karbi atum aphan ke servan kep dovek nangji, lake ilitum aponchayat lo. Kuki atum aphan ke Tulsung Vaisa pu do lapen dovek nangji. Dimasa aphan ke Raji Naisokho pu dovek nangji. Rengma aphan ke Injang Tirup Vinyu Songsatven pu dovek nangji. Lapen ke Boro aphan ke Gamiari Afad pu dovek nangji. Lapen ke son dolang, PGR, VGR alam lo lapen ke Autonomous State ke la longvek nangji lake netum pulo, lapen 125th alam ta netum pulo. Lapen dak alam banner along netum kadokave ta tok-etlo, la kadokave ke netum ka-demand lo APHLC pen. Lapen APHLC pen pini ke an kechoche pensi nelitum dak klemlo. Lapen ke nelitum mo throk arni ako meeting dothujilang, nelitum seminar dothujilang, Sixth Schedule lapen Autonomous State aputhak. Lapen ke ako August Paipai 20 arni nelitum dak rally dothujilang. Non amat ke rat atum aphan netum hang-o ingtungte, athema kheti klem nangji, sai tiki nangji, sok ke-e tang vangvelang. Lasi sok ke-e papetang det sinang. Kheti keklem ke lake bang botor ateng pensi ili klem nangji, botor ke itum aphan nang-inghongdunde. La apotsi nelitum program akethe ke APHLC atum non amat ke en-edetlo. Lapen non ke enpo. Jakhongpo niphai 30 arni Deithor Auditorium Hall along Karbi Anglong Primary Teachers Association mate KAPTA pen paterpi ponsi arnisi apharman thanbang krungsai amei kepaman pon abirta nangle. East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong la district hini angkang arlo Lower Primary School along lo thanbang atum osomar aphan lo kethan kesung kejoi. Lapen government atum apor apor pen lo kethan aron kelar. Lapen anparta thanbang atum prekjam prekjam akesung keboi pen kosonsi chepahelo thekji aputhaksi bangso amei peman ponlo. KAPTA Association ameiphi Indira Lekthepi pen mei chepahingpu pon along Probin Hanse chunbang pensi alohi atum aphan kepachini apor en ponlo. Lasonsi jasemet thanbang atum online attendance akesung, books mate kitap kelong nangji apor ateng pen longle. Lasonthotsi MDM asang ta apor ateng pen longle. SMC account Canara Bank along convert er ajok thanbang atum ning kephophe alam lahaihui aputhak chingki chingvaipo. Mei along thanbang atum akesung lapen ason ason alamthe pen memorandum alo alohi arideng pi pajirdo. Labangso Teachers Meet mate thanbang atum kachethan kachepare amei along alohi aman pen Assam Legislative Assembly Deputy Speaker, MLA Dr. Numal Momin, Karbi Anglong Autonomous Council along Education in-charge EM Richard Tokbi, EM Mukut Mahanta, officers atum lapen penang an thanbang thanbangpi atum chetongdun rintisi mei mesen ingsamjin pen pechunpo. ব্যক্তি। ৰাস্তা দেখুওৱা এগৰাকী ব্যক্তি আৰু কণা মানুহৰ লাঠি নিচিনা এইটো টিচাৰ। এটা লাইট দিব। কাক দিব? The poorest of the poor people। তাৰ ল'ৰা-ছোৱালীবিলাকক কমি দিব। ধনী মানুহৰ কোনো নাহে, গভৰ্ণমেণ্ট স্কুলত আছে নেকি? কেইটা ল'ৰা-ছোৱালী আছে? নাই, নাপায় আপোনালোকে। ইভেন আপোনালোকৰ টিচাৰৰো ষ্টুডেণ্ট যদি মই এতিয়া সোধোঁ, 90% আপোনালোকৰ ল'ৰা-ছোৱালী প্ৰাইভেট স্কুলতে দিছে, আপোনাৰ স্কুলটোত পঢ়োৱা নাই। হয়নে নহয়? Am I wrong? আপুনি পঢ়াই থকা স্কুলটোত আপোনাৰ ল'ৰা-ছোৱালীয়ে পঢ়াইছে, কেইটা আছে টিচাৰ? হাত দাঙকচোন। এক, only one. I salute to you, madam. You are a great teacher. You are showing the example. ইমানখিনি টিচাৰ ভিতৰত অকল একটা টিচাৰ নিজৰ ল'ৰা-ছোৱালী নিজৰ স্কুলত দিছে। It's a shameful on you. লাজ পাব লাগে আমি, লাগে নে নালাগে? কেলে ক'লে? My quality of teaching is not good, that's why I am not putting my kids into my school. Nelitum ko-an si kangturi ma, het pangtui thekji ma pulote, a-class kepangtui pon thekji, apran padam thekji, doctor nangman nangji, engineer a-foundation adaito ke nanglitum helo. Ate itum joksi non government pen same laso pen joksi strict kepon dopon mo discipline kevanpon et portalo. Lasi teachers atum same present dove nangji mo pen Doctor Longmong Muni sir kethan ke alam lo Tarapung lo sosoni a-teacher. Bang aphansi hajira pisi 10,000 pi pensi lason a-teacher pathan bomlo Borpung Tarapung lo. Alam ahok. Sitame non apor ke sisa suti pen raja pen aphi ke teachers atum ke-absent lapen enrollment student atum aphan kata sisa suti pen latum aphan full pen latum aphan kata me attendance enpon do. Laso pen ateng lo ponte ke-absent ji a-chance avedet ma pusi neli kematha. Nelitum aningkanvang sitame nelitum seminar pu biponver. Sitame seminar bibom pen mane angthek kethek longledet. Athe isi program an isi program bi pute suri si amonit chetong pute dak rat nelitum abangke lapu rat apoisa isi ke cross ta do. Amatsi isi bak ale chetheklong ning pu jalo he. Amatsi Karbi Anglong Primary Teachers Association pen itum Central Committee pen isi chingvai pame pen isi lam cheparai pensi non aboi abangke seminar system bi nangnelo. Education current situation jitu, state government ba dak SSA pen sitame Primary Education Department pen sitame PP manang pinkhat order kipi, laso order ke follow dam ahut teacher atum kesung keboi mane joike adim ta do, sungkrung adim ta do, laso aphuthak le chingvai nang. Lasi netum akaprek sitame ahin hang hedelo, netum teacher angbong chingvai ra sitame chokche, department atum officer atum nangchinidun nangji. Lasi neli ahin pensi pini mai kepha alamthe sitame, netum non current jitu la bot non amat, kesung alam aphuthak abangke lahai henlo, adhek abangke rat pen ta labang kosonsi pachunji ma pu sitame ethe, hiri dolo. Laso ateng pensi mai kepha alamthe pen sitame bihek koi abangke la, Shiksha Setu abangke netum Karbi Anglong Primary Teachers Association ba 3000 a-teacher abangke netum ke welcome. Athe ladak kadokave teacher adata pen danglok, student adata pen danglok, madu student sitame, a-record avedetji ingbo chokji pu abangke ladak ke avelo. Sitame laso keklem kedam ahut bihek koi abangke teacher attendant kechipi ahut. Network avedet adim ta do, ba network do ahut sitame, ahut pen ke avedet po la attendant abang success det titi, successful pu nangklangkledet titi si, dhurilok 9 baji sirkep pen class, po 15 minute, 9:15 an abangke teacher atum attendance chipi, ba morning assembly doji. Laso attendance kipi ahut jongsi, ha 11, 12 anta jongsi success si pulo tangte, hala teacher abangke laso mobile si otlot. Athe ne abangke neli ta teacher chot mati di. Lake district primary, district mission coordinator office si chinipo. Sitame netum association pu alam ta kali, ne inut teacher hoi si ningje damlo. Madu teacher ta lasi ningjeji. Aron ateng pulo tangte isi school along uniform bang phar si pharman poisa nanglepo. SMC atum si chingvai si komat aphansi, laso keparo ima ba ke-supply ma isi, conduct nangji. Laso ateng si hiri kuri nang pu alam le. Anke osomar aphan school hem pun-et pun-et si a quality lang pame approval authority atum approval pame si uniform abangke pinang pu le. Sitame langdamlo pulo tangte kecheng angko ke strict opo. Sitame ha uniform abangke aningkan abang ateng asonsi neta thekdunlo. Lason, lason. Lasi nangtum klardak pen arju dan kaprek high authority atum aphan arjulote chinipo. AGBB lo. Sitame dak non neli ke headmaster kalidet ma la-an chini-e sitame ne chinidun ateng pulo tangte mid day meal an abangke Assam Gramin Vikas Bank account alongsi palut. Sitame kaprek kaprek construction, kaprek kaprek lahai mane grant in aid apoisa, pini ne ongdung ongdung apoisa abangke, kopilo ho hala, Canara Bank di, Canara Bank alongsi hadaksi transaction pusi pu. Sitame neli lam kali, bang 3000 teacher alam hoi si ne ningjelo, je laso transaction abangke non 50,000 lutlo pulo tangte minute angbong 50,000 withdraw klangdet ti, laso poisa konat tong damne, koson tong damne pu mane headmaster atum ta manghu-et ti pu alam. Laso alam. Lasi bank abangke State Bank ta chok, Canara Bank ta chok, ajat bank ta chok he. Sitame expert, education along, education jitu la National Education Policy laso alo ateng pulo tangte all responsibility SMC. Isi government pen fund pilo pulo tangte ladak meeting dun nang, resolution dun nang, laso atengsi tangka poisa dun nang, keklem kejok le klem ta chok hai, sitame isi systematic dam nang pu alam abangsi itum kapta be abangke chuni. Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara ward number 1 Angjok Tokbi arong arat tovar kave pen rat kesung kachetong nang abirta nangle. Non kecharibom Karbi Anglong BJP pen mei meeting along kapachethang ke development pipiklo pusi kaningje. Sitame non ke rat atum tovar kave pensi kesung chetong nangbom. Lasi Karbi Anglong atok ano kedo a-Karbi akhei kopilo kamatha? La Orunodoi, job card lapen PM Kisan lahaihui apoisa kelong pen tong rat akesung pen kejoklo ma putong puji. Rong atok ano poka ali pa-ik thing black topping selam et tong rat akesung pen kejoklo ma putong puji. Sitame Duarbagori Dolamara rat pen BJP aphan vote kipi pen kepahai ale kelong puke kachiniji ke rong arlo tovar pa-ik thing lote lahenlo rat kesung pen kepajoklo pusi lakha ponpo. Non ke BJP pen rat aphan thangnat ta kachingthur amo puke theklongle pin pusi Duarbagori Dolamara arat pen kejongpo. Athema Orunodoi, PM Kisan, job card lahai ke rong arlo adontin ke pachetang et thekthe. Lasi kelongle atum lakh lakh do. Lahai ke kachingthur kali. Lasi non Dolamara Angjok Tokbi arong rong throk arat aphan RCC adolong kimnon. La-an lote rat det do-an ta ning ingsampikpo. Lapen tovar nangselam pinon pusi haladak arat pen klarudak pen pachinipo. Tangte rat alamthe pen arjupon ik sinang. Dak nangtum arong amen nangliphan ik tha. Nelitum arong amen ke Angjok Tokbi arong, dak Dolamara. Nangtum rong kachikim ningkan an dak dopo? Rong kachikim pu abang ke apuruk aja si dam nangkok, apuruk thom phli bak ta soselo. Oh, la-an dak. Labang ta avepin lang. Amen tu pen ida tovar pini sangti nangkethokpi tangho. Konane, kosonlo karvar vak dak ason karvar nangbonaiphi tangho. Lahai ke theklongle pin lang. Sorkar pen ahin abang ke. Ini nelitum rong adon chirung pen la rong sangti kethok mute ningkan isi dolo, non ke ningkan throk pho par along ke. Ata inghan saide kachelat pini siksak o. Alo. Tung la Team Karbi Anglong pu atum aphan choningri kangtung abang ke lalo. Rong kenangsot ke me lang tovar tema. Non mat me abang ke do. Do tangkok ta lang ave, tovar ave. Keso ke-un-e nelitum peja-i pensi ja Dolamara an peja-i pen chepon nang non an tame. Ani ke ward number ke 1 lo. Seta peja-i pensi keso chepon nanglang nelitum. Non het jong sitame hala arlosomar keso alangtum aphan peja-i pensi chepon nanglo. Ason jat akesung dolang nelitum non dak. Alang po Team Karbi Anglong atum do pen develop piklo pu. Ta dak abang theklongle la. Nelitum Dolamara arlok ta ward number 1 si purilo Angjok Tokbi arong ke. Lalo. Lalo, nelitum choningri abang ke he. La rong atovar. Ini keng pen kachelat an ke pu sangti nangthokpi asonte. Lapen dolong prapjin pen nangbonaipi asonte. Pu abang si choningri kangtunglo alanglitum aphan. Mane school lo charli pini kedam atum kevang atum ta penang kesung koklo di. Labang ke 100% lo. Mission dolong si chelatdunbom, la tanu gari dak et. Anke non ke penang an monit atum kachelat siksak lata. Hala he dolong pen abang ke dolong ke lake kaningje dun kangtung abang ke non amat pu abang ke alang ta thekthedet si tahai sitame tovar abang mate sangti abang ke non prapjin nangthokpi asonte pu abang lo. Nangtum ke dak asor iklo ma? Oh, dak asor iklo. Oh, nangtum rong achukim ke labangso rong aningkan an bak dopo? La ke abosor do-olo ha nelitum ta thek-un-e ko-an abosor pen ne kedo arong lo laho. Oh, Ningkan pharo bang dopo ma? Soselo. Soselo di. Accha, nangtum la-an aningkan lo, nangtum dak rong achukim, nangtum kedam kevang atovar lapuson lok dong, nangtum aningkanvang ta lason dong kedam nanglo ma? Lapu iklo. Kedo kedam siksak pik tovar ave lapen langple langtheng ahul nelitum ke hithi borva kedun siksak o. Mane dolong ave. Dolong kave apot. Non ladak mission aso ladak nangdokoksi laso dolong chun ta kebi. Nelitum kedam siksak o, kedo kedam osomar la school kedam seta lasonlo nelitum adim ke. Non ke bai doreplo he. Apipi apopo atum chethan po sitame inghan pen mati. Nanglitum ta theklonglo, ana tovar keheno lapu-an ta lasonlo, adon ta do o. Sitame kedo kethak adim ta siksak o nelitum ke. Tovar kave pen ajok. Lang te non bonai bomlo he. Seta dolong abang ke nelitum ke men tu pen ta longde. Ningkreng lote la chek adolong lang kom cholo mati. Chek adolong bi roi roi po. Lang athe lote ponde. Ge avedet titilo. Nanglitum ahin pen, nangtum adak arong arat pen, nangtum la Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan nangtum ahin pen kopilo? Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Chinthong Umlapher Rengsibon Pathu Aklam along Education Awareness Joint TDC amei kepadopon abirta nangle. Chinthong MAC Avijit Kro pen chepaterpi ponsi kedo-an Chinthong Lothanbang lapen TGC do-an pangrumsi pini Umlapher Rengsibon Pathu Aklam along kitchen garden, agriculture mate kheti keklem aseke kepipon pedo. Lapusonsi Chinthong MAC constituency arlo toklang kacharli asahem do-an along Lothanbang aphan tame ahumtin school along tame kacharli asahem along kitchen garden mate kheti keklem-i, lang kedung-iji, longle ketur-iji aphan, bap kevung-iji aphan tame son thom ahormu ason MAC Avijit Kro ahin pen pi pajirpo. Lapen Chinthong MAC constituency arlo toklang kacharli asahem do-an pen Upper Chinthong Rangnagar LP School henlo Lothanbang Manoj Rai alangli kethan kachepaduk thek lapen students ke-ongnei pu anong-e sitame pi pajirpo. Lapen Chinthong MAC constituency arlo abarim nei Lothanbang bangkre throk atum retire atum aphan tame memento anong-e pi pajirpo. Pini labangso amei along agriculture asai amo keklem-iji aphan seke kepipon along agriculture department pen nangchetongdun. Lapen sami Hunmili Hansepi pen kemesen atovar mate havar arat aphan isi varsai keme alam tame than pachini deka. Chinthong MAC ahin pen chiklo ejon angbong Chinthong along school along tinta bomti arni an ke kepher kethak bipan bijon aseke tame piponji pusi thanpon. Bangso kacherap kachetodunji aphan Miss Hunmili Hansepi aphansi arpu piponlo pusi akehai Chinthong MAC Avijit Kro ahin pen pherangke atum aphan thanpo. Lapen bangso amei mesen pen pachunpo. Ni abangke lapulo je all Chinthong mane neli homosti under an LP school a teacher atum aphan an ningkan isi pen neli ephong hanghang aningkanvang ta pini laso interaction do nelitum LP school a teacher atum an dak PPC school along kesung kedo kave halahei kachethan lapen isi abangke kitchen garden school tin along ta non chosemar ni mate nelitum klempon ni halaso aputhak si non nelitum pini abang kachethan pon-athe nelitum dak government pen kenanglelo ahok lo MDM asang ahan pen kenglo angton nang system nelitum dak Chinthong abangke osomar ta dopikpik. Lapen ajak osomar atum ke school padundepo, hem birui seta an kecho apor ke tol jindruk ta dodo. Seta halatum, hala osomar aphan ta damnoi pu kipu dari. Lasi han lahai dorde pote lapen ha bojar han namne pen lapen dak Chinthong ma ke non ma ke ilitum ke organic ahormu si longpo, lasi school along tame non organic mate la kitchen garden charli nangji mate than nangji pusi pini dak agriculture department pen ta vanglo lapen social activist atum ta vang ladak lede ilitum kosonsi laso kitchen garden kabonai nangji mate kesemar nangji halaso aphan training kipi aphan ta lapen neli homosti along abangke non abangke kitchen garden abangke a-school tin ta lake klemvek nangpo lapen non tarik 1 pen lote isi a-NGO pilo hala Hunmili Hansepi pu atum aphan halatum aphan isi neli project pilo je a-school tin tame alanglitum damsi kitchen garden semar dampo lapen students atum pensi alangtum cherap chetopo, parents atum, students atum si la alanglitum si otpo lapen ada kitchen garden semar atum dampo lapen neli homosti along abangke a-school tin pusitame irui pen iphong mate Saturday arni abangke pinso atum aphan pulote beleng kipu, hijab kipu, halahei abang pilo pathan ponpo Saturday arni abangke lapen so-arlo atum aphan ke la therang kethak class abang pathan ponpo angton school ta labang. Lower primary aphan dak. Oh, lower pulo. Upper anta do, high school, do-et po dak. High school. High school anta dak ke pathan-etpo neli homosti along abang. Lapen pini ako isi a-program abangke lake retired teacher atum aphan karcho nai. Alanglitum ko-an aningkan dak ningkan 30 ningkan 40 dola ajak atum dak Chinthong along lo nangthan pen kachepadukdun atum pini. Pini an abangke alanglitum ka-retire lo, lasi pini total 16 a-teachers atum abangke pini retire lo. Lasi alanglitum aphan neli ahin pen kata pajirdun mo be alanglitum neli homosti along ko-an aningkan chepaduklo sitame alanglitum aphan jat ta neli ahin pajirdun mo be, bonsitame neli ahin pen asap suek sitame neli ahin pen mate suri ingkoi koi alanglitum aphan neli ahin pen within la ni, pilo chiklo jon angbong neli ahin pen alanglitum aphan 20,000, 20,000 a-cheque abangke la abangke pilo bang 16 aphan ke neli ahin pen pidunpo. Pini hum ko-an school si nangchetong no sir? Pini ke vang-et si-ong, seta hum thom hum phli abangke vang un-edetlo, a-teachers atum the la arve kejang pen yo tovar abang kasemar tangte chot la, school abang jat atum vang un-edet. TGC ko-an do la Chinthong along? Five. Five, five TGC do. Homosti, Chinthong homosti. Lapen la Chinthong High School pu aputhak abang ko-an bak lo sir, la pavedatlo pu aputhak ko-an? Chinthong High School along abangke lapulo ho. Aningkanvang pusitame dak matric tokdun abangke ave. Ahok lo lake, neli chot lake neli lake rat si theklong phronglo je matric tokdun abang ave. Sitame neli parents lapen a-teachers atum pen chingvailo jale laso school abangke pachingthur nangpo pusi neli school building ta pilo jalo. Bonsitame teachers kave ajok pensi kesung pulo aphi ke teachers ta pilo lapen hadak matric kepass a-students abang avedet titi, amat a-school abang close nangchek. Bonsitame ako neli CEM sir pen chingki thu amat laso school abang non ako pareng thudetlo neli. Lapen non abangke total 100 students plengthulo. Neli ke school kebon abangke klemkle lake, school kangpu thu abangsi keklem thulo. Lasi halaso school thu abangke close cheklo pu. Sitame neli ako CEM sir pen chingki chingvai, angton pen pu chingki chingvai amat laso school non ako pangpu thudetlo. La Chinthong arat atum lapen la teacher atum penang an kachiningri dolo kaike matame la Chinthong block abang Chinthong along le vang asonte mesen ke koso kothak nangli angsong angsong chingkidunji aphan. La abang Chinthong block kevanji aputhak abangke neli chingki ta chingkidunbomlo, CEM sir ta bomlo. Athe neli ke MAC chot abang aphan padi EM CEM sir atum aphan chiningri ni pensi vangji. Lasi. ना खाऊंगा ना खाने दूंगा। सबका साथ, सबका विकास, सबका प्रयास pu kaike amat kaningjever slogan non kedobom BJP asorkar atum bodak keduk kelak aphan kapanongpi PMAY-G ahemso kekimpi kepatangtesi Bikram Khrumsi thekponlong. Lasonsi Jakhongpo niphai 29 arni lakha 24 Deopani MAC constituency keparlo Madhuram Terang arong along ta keduk kelak aphan kapanongpi PMAY-G ahemso 2021 pen 22 aningkan apharman penang an atum longdun rinti. Lapen alanglitum sitame aning arong chipi. Bonsitame isi ningduk meme alam abangke ningkan isi sose plengdet aphi anta PMAY-G ahemso kekim kerang patangpipedet pen ajok kedo nampi ason chemandetlo. Lapen ajahak ahemso ke ating kave, anghap kave lapen arpong semarpi pusitame asai kesai oi kedokok ajok PMAY-G beneficiary atum aning kangsamse chepaklang pon rinti. Madhuram Terang arong along PMAY-G ahemso kekim pon kepatangte kedo contractor Sivoram Rongpi, Modon Teron atum aphan local MAC Srobon Kumar Telenga sodak pen hemso kekim kepatang-etji aphan hukum pithu. Birta kerip dunlong ateng ke Deopani MAC constituency arlo hemso kekim kerang kepatang ponpi adim along an kahumri dam along local MAC Srobon Kumar Telenga, VDC chairperson Alice Teronpi, Gram Sevak Raju Ronghang, lapen ari sangho atum pen adim aklong humri damsi chiklo ejon jonni angbong chepatang ponpo pusi contractor atum pen apor chohang dun. Bokajan pen Bishnu Lekthe report, KAT News. Tangte pini Karbi Prime Time birta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.